Well, now it's time to meet Jack Waldron from Ngā Rauru and Ngāti Tūwharetoa, our own action man. He says he's an environmentalist, but some may think his conservation methods are a little extreme. We'll let you decide. Te nuinga o ngā rā whakatā ka pūhia e tētahi kaingārahu o mua, Jack Waldron, ngā tangata me ngā tamariki mō te tākaro noa. Well, my kids and a friend's kids, they spend too much time on the Xbox, and we thought, well, let's get them active, get them out and show them how to do it for real. Bang! Bang! It's more fun because you get to play with real guns. Never played it before, and Jack offered it up, so I thought, why not? Bring the kids down and have fun. Ko ngā mahi airsoft he ōrite ki te kēmu ataata rongonui o Black Ops, engari he mahi tūturu ka tika. You are going first. Ka whakamahia ngā kaitākaro airsoft i ngā pū tākaro nei ki te puhi i ngā hāmanu kirihou. The thing I do like about the games is that it teaches the kids tactics and teamwork, and it shows when they're in the arena here. Go straight. No, we can stretch it. Yeah, some parents won't like this, and it's all about the stigma around guns. But my kids, they can rattle off the 7 gun rules that you need to get your licence back to front, front to back, and in Māori. He rā pai tēnei mō te whānau o Jack, engari tōnu he rā whakangungu hoki. I'm a hired gun, a mercenary, a contractor, whatever you want to call me. My skills that I've been kindly gifted to by the New Zealand military and my other employers, I'll put to use for the betterment of our kids. I've gathered a team of military elite to form the most extreme group of conservationists that have ever walked this earth. And we're going to take on the environmental criminals who are destroying our world. He mana mahi ngātahi a Jack mō tētahi hōtaka motuhenga whakaaturanga te tauhou. Stop! My name's Jack, and I'm a Māori from New Zealand. Safe. I'm not a tree hugger, but I think with the element of danger, you don't want somebody that hasn't had that specialist training doing this stuff. I'm a conservationist at heart. I'm an environmentalist. It's in my culture. I'm Māori, that's what we do. Let's go, let's go, let's go! Hei tāna anō ko ana mahi he manaaki i te taiao ki te taha o tētahi tangata mutunga mai a Pete Bethune, he hoi anō o mua. Our mission is to gather as much evidence as we can and bring these criminals to justice. People do say it's extreme, and it is extreme, and it's dangerous if you don't know what you're doing. Fortunately, we do. This looks like a graveyard. It does. There's bones everywhere. Ko ngā mahi i roto i tēnei hōtaka, ka whaiwhai rātou i te hunga takahi i ngā tūre taiao ki Costa Rica me Namibia. What I wanted you to see was the barbaric slaughter of defenceless animals like the Namibian baby seal. And they can't protect themselves, so they need people like us to go out there and do that. What I wasn't prepared for was the effect emotionally that it had on me. This is an absolute atrocity, and the world needs to know about this. I've seen some pretty bad stuff, but that did pull at the heartstrings. I had to pull back the old man tears there for a while, but I didn't care. It hurt me, and I was glad to be out there with that crew to help expose these buggers. There was one that escaped, a small high point on a pretty low morning over. Are we picking on the right people? On the coalface, I believe we're not. It needs to go higher up the chain, and it needs the support of the worldwide audience to help make these changes. Ki tā rātou titiro he toa, tō kau rātou engari ki ētahi he whakaaro anō. Are you an eco-terrorist? Am I an eco-terrorist? No, I'm not. I'm out there trying to stop people doing things that are going to change the world for my children to see. I want them to grow up and be able to see the beautiful things that we're seeing at the moment. And if we don't stop this now, they ain't going to see it. So I'm not a terrorist. I'm helping out my kids, and that's all that matters to me. Awesome story. I'm behind them all the way. Behind them all the way on that.